Ja, wo is denn da? Weiter geht's. Es is gut, wenn man sich solche Szenen nur ein paar Mal anschaut hintereinander. Ja, genau. Dass es nicht so arg wird. Jetzt mal nur eins, was jetzt grad? Ja. Schreib ihr eine Mail. Schreib ihr eine Mail, sagt sie. Was ist Licht aus? Wo? Hinter uns, vor uns? Oh shit. Oh shit, wenn jetzt das von da kommt. Oh Gott! Oh mein Gott. Ja, ich da meine Hand vor dem Mund jetzt gern halten. Dann schrei wenigstens nicht so. Die Szene ist beschissen. Die Szene ist. Schau mal da durch. Ja. Boah, bitte, wenn das. Oh Gottes Willen. Ja, greif's an, greif's an. August 4th, 1898, diesmal ein bisschen früher. More experiments with Compound X. Took the dog and injected it with strychnine. After the expected convulsions and spasming, it died just after midnight. I immersed the body in a large tank of Compound X and introduced an alternating current via induction coil for a period of 3.5 minutes. Partial return was induced. However, damage incurred prior to death was retained upon revival, meaning the dog continued in the acute state of strychnine poisoning until I put a bullet in its skull. But drowning, yeah, perhaps yes. It is, after all, known to be the kindest of suicides. If one were to drown, replacing the fluid in the lungs with Compound X should theoretically be perfectly possible as a revival method. Okay. Also quasi kannst du mit der Flüssigkeit in der Lunge, also er will die Leute ertränken in der Flüssigkeit, damit sie wiederbelebt werden oder unsterblich werden. Aha. So, nächster Raum. Das ist zu. Jetzt sind wir weiter, wir müssen aufhören. Das ist eine Barke. Ende. Hä? Sind wir jetzt wieder da, wo wir waren? Schaut, dass du rauskommst oder durch. Ja, passt schon. Stimmt, ja, schaut so ähnlich aus. Hä? Das war die Tür von vorher. Und da ist. Der Dampf ist weg. Jetzt passiert gleich was. Ja, natürlich passiert. Hä? Alter. Die Tür ist weg. Shit. Was büdst denn du für Sachen ein, Max? Ja, genau. Da ist auch der Gang weg. Oh, ist das sympathisch. Ja, super, hätten wir uns gleich sparen können. Ja. Super. Ja, schick nochmal so ein Ding weg. Ja, vielleicht geht was. Nein, geht auch nicht. So Spraydosen. Spraydosen. Ja. Vielleicht müssen wir Graffiti sprühen. Graffiti sprühen. Alter! Jetzt hör mal auf! Scheiße! Das rollt doch die ganze Zeit nach, ich glaub, ich kann's. Ich spring da jetzt ab, ich mach ihn selbst mal. Boah, da liegt eine Schweinemaske. Oh Gott. Ah, da musst du wieder bucken. Ah, schnell durch. Ah, das ist sympathisch da. Da kann ja auch nichts passieren. Nein, da kann nichts passieren. Das ist. Boah, ist das scheiße, da können wir nie wieder zurück jetzt. Einer der schönsten Räume ever. Aber da ist ein Licht. Nein, da ist kein Licht. Ah, jetzt sind wir wieder in der Mitte. Alter, hab mich jetzt grad geschreckt. Wieso? Ja, ich mein, da, nein, das Ding, ich mein, das schaut aus wie ein Specht. Schweinespecht. Jetzt haben wir die Sachen da für die Zentrifuge, jetzt kannst du das zusammenbauen. Ja, jetzt kann ich es zusammenbauen. Ah, da kommen wir raus. Okay. So, jetzt steck das an, schnell. Ja. In Biff. Boah, ist das laut. Boah, ist das laut. Und in Und. Ja, da fehlt aber nur ein drittes. Achso, das kommt dann da raus. Was ist da los? Was ist das? Was tut denn da? Was war das grad für Geräusch? Hinter dir, so, da ist. Da ist jetzt das Ding. Da ist das da. Das leuchtet jetzt. Okay. Oh Gott. Okay, das geht. Vielleicht sollte das da weggehen. Meinst? Alter. Also, wann des e Zentrifuge sei sollt, dann lach ich aber. Ich lach überhaupt net. Hörst mich lachen? Da, nimm dir das Zeug. Dann lach ich aber. Zentrifuge, das ist ja Wohin mit dem Crap? Ja, mitnehmen. Uff. Das ist auch doch unsere Säure, oder? I have the compound. It hisses and steams in its container like some living thing, a witch's jelly to burn and corrode. The container is made from glass, a strange choice unless there is some particular reason why the metal that pervades everywhere else cannot be brought into contact with this so-called Compound X. I should investigate further for clues. Ja, ja. Nimm dir das mit und geh uff. Ja, freilich, und geh uff. Schuh aufblasen. Wir müssen Wo muss man das reinstecken? Oben. Ist das nicht dort hinten? Nein, nein, oben beim Zahnarzt. Oh Gott, jetzt muss ich mit dem Ding rennen. Ja, aber da oben kann jetzt eh nichts passieren, weil wenn da jetzt was passiert, dann wär's echt deppert, weil du musst jetzt quasi da Stimmt, auch wieder, hast recht. der Putzle fertig machen, links. Genau, da musst du. Ja, warum blinkt denn das Licht so? Warum ist da der Aufzug? Weil wir da drüber sind. Achso. Dann macht's Sinn. Wo war das? Ja, da auf dem. Na, da, das Schloss musst kaputt machen. Ach so, schmeiß ich einfach hier, oder was? Ja, probier's mal. Gebrochen! Splish Splash, alles nochmal. Okay. Und jetzt Licht hin. Licht hinhalten. Boah! Geil. Obwohl du so schlecht siehst. Ja, ja, es ist nicht so einfach. Geil, cool. Boah! Boah! Lauf, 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 lauf. Mir gefallen die Geräusche nicht. Mach zu hinter dir da. Ja, genau. Hat's mir gefallen. Alter. Shit, geht's jetzt nach rechts? Nein, nach links. Oh shit. Ey, was hältst du davon, wenn wir weiter runtergehen? Das ist immer eine gute Idee. Gott. Down here, Daddy. Faster, faster. Halt's die fuck down. Scheißkinder. Das ist ein super Raum. Okay, da ist ein Licht. Nein, das ist ein Halt! Drück schnell Escape. Okay, da geht's Ah, Stufen. Ja, ja, Leute. Klar. Geht's da auf, ne? Ja, aber jetzt rechts kein Ton mehr. Wirklich? Doch. Ah, passt ja. Bei mir ist es aber jetzt auch anders irgendwie. Kommt mir gerade vor, dass eine Seite ganz stark dominiert jetzt. Ja, super. Jetzt ist wieder komplett da. So ist. Na, das Piepsen ist jetzt. Alter. Ja, so. Genau so. Ja, ich tu noch am Kabel. Ja, ich spring da runter, oder? Ah, shit, das piepst wieder. Was? Dreh mal so um. So ist super, ey, super. Ja, ich spring da. Okay. Was war denn das für Soundeffekt? This leaking world. And the rhododendrons seem to be taking over the garden by the wall. I could dig them for you. No, no, get out. Get out of this house. You leave them be. This leaking world and the rhododendrons seem to be taking over the garden by the wall. I could dig them out for you. I could dig them for you. Na, na, na. Du, du. Was ist jetzt? Ja, du bist dran, Speicher! Ja, genau. Wir haben eine halbe Stunde schon gespielt. Ja, ja, ich will aber heute nicht spielen. Geh, fuck, jetzt muss ich spielen auch noch. Schaut eh sympathisch aus, die Kanalisation oder was? Alter. Ja, super. Bäh. Das is ganz schön weit runnergehauen, der leckt mir im Arsch. Das is quasi der Kompost. Oh Gott. Oh Gott. Boah, da schaut sich ja alles sympathisch aus, du, Bruder. Ich werd auch nach rechts gegangen. Ah, genau. Ah, 1899. Naturally, once bled, the product must be scalded, dehaired and scraped ready for. Drum sind sie enthaart, schau. Drum, ja, dehaired. For gambolling and evisceration. We pass them through the steam reservoir, which is kept at a constant temperature by passing excess high pressure, blah blah blah. At the center of the machine, there's a component that must be kept at a consistently low temperature, which controls operation for the processing. Alongside this, refrigeration is utmost important, blah blah. Aha. Two problems are therefore combined into a single solution. Removal of The removal of heat from some areas and the requirements for increased heat in others. Conducting panels. Was ist das? Nein, ich hab einen Kopfhörer. Ja, wieso hast du die Kopfhörer? Ja, weil es angenehm ist. Conducts panels draw heat using the principles of convection regulated by the boiler and sending freezing air along with. Hast du das auch gehört? Da reißt's. Was sind diese Flankerl da? Was ist denn das? Achso, das sind Fliegen. Flankerl. Wow. Isn't it dangerous allowing this filthy discharge to collect so close to the core? We can use the flow to drive the turbines. There will always be a torrent of excreta flooding through these tunnels. We can use this to supplement the steam production and ensure constancy. Dear God, the stench! This fecal matter is the true product of the age. Ja, ich riech's auch. My mysterious friend is correct. The sewers are indeed flooded. To descend further, I will have to find the local sewage pumps to drop the water levels. The smell is almost unbearable, it makes me gag. Why should the saboteur have flooded the tunnel so? Das ist eine gute Frage. Warum muss ich da durch die Scheiße gehen und der Max hat vorher irrsinnig schöne Welt? Irrsinnig schön. Ja, jeder, wie er's verdient, Harry. Alter, da ist das Wassermonster drin, ich schwör das. Ja. Das ist das Wasserlevel. Genau. Wow. Alter, was? Ist da gerade ein Häufel runtergefallen oder was? Oh shit. Du hast recht. Das ist das Wasserlevel, es ist wirklich eins. Diese Arschlöcher. Weißt? Nein, muss ich da rein? Der Wassertempel in Zelda war schon scheiße. Alles mit Wasser ist scheiße. Das in Amnesia ist scheiße. Wasser ist prinzipiell scheiße. Ja. Also ich geh auch nicht gern schwimmen und so. Also. Alter. Also ich hoff, dass ich da oben problemlos meine Laterne eingestellt lassen kann. Ja, glaub ich schon. Da geh ich jetzt dabei fix noch nicht drüber. Ich glaub, da fehlt da nix. Das ist diesmal ein Stromviech. Ah, warum ist denn so? Was ist? Da muss ich hin. Alter. Ja, bleibt ja nix anderes übrig. Der Ton ist gescheit greislich grad. Ziemlich. Ne, ich kann zu mir gehen. Ach so, ja. Ich glaub, dir fehlt nix. Oh Gott. Oh Gott. Gott. Geht's so noch weiter? Aber ich find das Viech total, ja, mir scheißegal, was das da ist. Ja, aber du musst dann rein dann ins Wasser. Irgendwann, also irgendwann mit Sicherheit. Das wird sonst untypisch. Ah, okay. Den Mechanismus da muss ich irgendwie öffnen. Ja. Super, das Fäkalmonster, das is. Also da is mir noch relativ wurscht. Was war das grad? Oh shit. A Sau. Da is mir noch relativ wurscht. Oh Gott. Is genau da dahinter. Gott. Ja. Na, ich trink jetzt net, weil sonst schreck ich mich. Also. Ja, machen wir's so. Alter. Ja, aber ich muss doch da. Schau. Ja, du musst da rein. Es bleibt net. Alter, macht. Ja, wenn das so laut is, hör ich net, wo die Sau is. Ja, eben. Als hätten sie's absichtlich gemacht. Oh Gott. Das ist hinter der Wand. Drüben. Das ist keiner. Oh shit, da geht's ja weiter. Oh Gott. So viel Bier kann ich gar net saufen, dass ich mich net aufregen muss. Was, wieso krieg ich das Scheiß, was genauso is wie das Gefängnislevel in Amnesia? Hey. Genau dasselbe Scheiß. Und das Wasserlevel gleichzeitig. Ja, ey. Fuck you, ey. Das letzte Mal bin ich durch den Raum mit den drei Sauen durch. Das war auch ein Scheiß. Ja, aber da hab ich ja vorher schon. Da hast du vorher schon, Gott sei Dank, das stimmt, sonst hätt ich das eh nicht geschafft. Wieso krieg ich? Du blöde Sau. Oh Gott, oh Gott.